Lɔcdä tɛth yɛn community kɛɛliw ɛn ci diɛɛr. An jiɔ yɛn diaal Division 20 viva. Viva. Division 20 viva. Mama ni Division 20 diaal viva. So ci lɔcdä tɛth diaal dɛri. Manɛ baba ni kä diaal kɔn ca ŋä copä kɛn piny cieŋ. Manɛ gua̱th diaal kɔn ta̱a̱ thi̱n. Kuoth ma lɛ yɛ puɔthɛ cä rɔɔdɛ jiɛc. Ɣän bä ben rɛy kä tin diaal kɔn go̱rä bä ruac thi̱n ɛn walɛ bä ruac. Bä com ka̱m nɛy diaal kɔn tiamɛ. Bä bä raar kɛ kui̱ comä kɛ tin ji̱ jiɛ. Bä com la ka̱m community. Kä tin kɔn ci jiɛ kɛ community. Bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ mä ruacɛ bä. Kɛ tin diaal tin kɔn te kɔn tin ta̱a̱ wi̱i̱ni kɔn. Kɛnɛ ta̱a̱ security kä nɛɛni kɔn. Luaŋä kɔ bia message ɛn bia cia. Kuoth ɛmɔ cia cia. Bi nɛ kɔn diaal ti ŋuan ni kɛn bikɛ wä liɛŋ. Ba comdä ba to̱nɛ. Ba to̱ kɛ cieŋ. Ba to̱ kɛ ji̱ May community. Ma Nyɛbiɛl community kɛɛliw. Ji̱ dööli da̱ŋ diɔ̱k. Tin tekɛ ti ci jiäk kä kɛ. Bä kulɛ wä kä Lɔw diaal. Wä bä yɛ jiök wä nɛnɛ. Tɛkɛ riet mi la laarä. Cä kɔn jiök wä kɔn nɛy tin diaal kɔn ram mi cɛ gɔ̱a̱r rɛy tuɔ̱ɔ̱r mɛ put kä South Sudan ɛ. Cäŋ tɛrɛ i̱ ɣöö kɛ bi ɣöö bɛ tɛth ba bä raar kɛ ɣöö jɛn ci gua̱a̱r dämin ci Kuoth ɛ cath thi̱n cɛ cop. La lar jɛ kɔn ɛn ɛmɔ. An ɛ jɛn kɛl in buum ŋäri tekädä kɛ ɣöö la jɛ jɛ ɣöö ci Baibol ɛ lar ɛnɛ. Cɛ wä dee bath dɔɔri li̱w ku cueecdu. Duŋdɛ ɣöö thilɛ mi dee ji̱ jiɛ dee kɛ li̱w ku cam kɛnɛ ku cueec kɛ nhiamdu kɛ jɔkdu. Mi kän gua̱a̱th känɛ cop kä gua̱n ca. Thilɛ mi dee ji̱ jiɛ. Naŋɛ riet ɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl, especially family nan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Min ci ti diaal ti cikɛ tuɔɔk thi̱n ɛ wal jɔmɔni ɛn täämɛ. Cɛ ba raar ŋän nyandɔw. Min bec ŋɔak kä ŋäl lɔ̱ŋ. Yɛn di̱t diaal kɔn i̱ cia nɛy da̱a̱m nɛy ti kɔn kulɛ jiɛɛn ɛ walɛ thilɛ yɛ riɛk, riɛk ɛ kɔn. Ɛ riɛkda. Yɛn nɛy diaal kɔn ɛ guic yɛn na cäŋ. Riɛk ɛ nan ci tuɔɔk ɛ riɛkda. Mi luni wä ŋän gua̱r riɛk kä cä mer nyin kä cä kɛ puɔy. Kɛ ɣöö ŋän ɛ min dee lätdi kä. Kä ŋän ɛ min dee jal rɛy naath ala ɣöö jɛn ta̱a̱ kɛ naath. Ci riɛkdun cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ji̱ ɣöö ji̱ ram mi guul wi̱c mɔ. Jiɛc rɔɔdu kä puɔy waŋdu. Läni bi̱i̱du mi gɔaa ciek kɛ nyandɔw. Jiɛc rɔɔdu kä puɔy waŋdu. Läni bi̱i̱du mi gɔaa ciek kɛ nyandɔw. Kɛ ɣöö ŋäcni ɛ ɣöö ti ri̱c ci kɛ la̱t. Especially my dear uncle. Ni ker nyiew. Ala ti̱ti̱ ci kɛ la̱t. Ci dhɔr nani cal kɛ yi̱ diit. Ciɛ gaat gan ja̱ŋ diaal kɔn. Te ci kulɛ da̱a̱m wuni tekɛ wuri yi tɛɛk ɛ walɛ mɛ. Ci kɛ lek i̱ te buɔ̱m buɔ̱m. Ci dɔ̱ma i̱ du pɛn piny. But te diaal ɛ kɔn ɛ ci la̱t ɛ jɛn ɛ moc ji̱ kɛ dhɔɔl. Cu dhɔɔl kulɛ ben. Kɛ wä ba ji̱ gɛɛr ɛ kɛn. Ram mi bec lɔcdɛ ŋän. Ram mi a guiy ŋän ɛ cäŋ. But ci nɛy wi̱c a jiɛc ca wi̱c a kam nhial. Wä mi tut kɛɛl tut tëë diaal a kɔn nyɔk kɛ guur thilɛ wur mi dee li̱w. Thilɛ wur dɔ̱diɛn mi dee li̱w mi gɛɛr wuni cieŋ. Jiɛc wi̱c gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ma nɛn ɛ ŋä thi̱n ɔ. La yɛn ji̱ mari diaal. Banɛ raar. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö wur mi ci li̱w kɛ kui̱ jäŋä. Ti thi̱n ji̱ ram mi ti thi̱n ɔ. Kua ciek bɛ ji̱n wut biɛ cor. Jɛn nan dee lar nɔmɔ. A bi com nɔmɔ dɔ̱diɛn bɛ wä kä family. Ciɛ maari. Ni ci gual kuany tu liɛth juäth. Ciɛ mani nya töny biet. Kɛ kui̱ col in ci wä tɛɛth dup. Cuɔl cäŋɛ dan ɛ jiɛɛr ɔ kä Walgak payam. I̱ cɛ rɔɔdɛ mat wur mi cɔal kɛ Salva. Känɛ dɔw yɔt känɛ yɔt gat ji̱ maay. Cɛ lat kɛ thokdɛ. Känɛ ji̱ maay känɛ kɛ yɔ̱a̱n mac. Ni ɛn ko̱r wädɛ pan ɛ dan ɛ pay wä kän cuɔl wä mut. Känɛ nyieeny kɛ naar. But cɛ lar kɛ lɛp Dɛŋ Gatkuɔŋ cɛ jiɛɛn. Cɛ rɔɔdɛ mat Salva. Ba raar kä ma ley kä family kɛɛliw. Ɣöö cäŋ cɛ li̱w ɛn walɛ cuɔɔl ciɛ tɛ̈th lɔc kä kɔn. Jɛn kulɛ ruac kɛ kɔn kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ naath. Ɣöö lia̱a̱ ci luny kä kɔn kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat lɔɔkä kärɔ̱. Kɛ kui̱ wut ɛ jäŋä. But mi ci cuɔɔl cɛ jiɛɛn ka̱n inä. Ɛ low tin kɔn ɛ na̱k kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ wä pen te di ram mi cɔal kɛ gua̱n tɛɛr. Ala cuɔɔl cɛ ti di la̱t dhɔran kɔn ji̱ ma̱a̱c. Jɛn kuäär Bunam mëëdan ɛ ca kueny kɔn cɛ ti di̱t cɛ kɛ la̱t rɛy kɛ tëë diaal ɛ kɔn tiɛmɛ tëë ci cuɔɔl kɛ la̱t. Bi lun ɣöö ci lia̱a̱dɛ cɛ gɔaa kɛ kɔn. Kɛ ɣöö cɛ lar cɛ wä kä Salva. Canɛ jɛ bi celebrate. Ci Kuoth ɛ lar inɛ. Cɛ wee thilɛ lia̱a̱ ram mi gɔaa. Kä nɛy diaal tin kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä cɛ cak kɛ cäkdɛ. Cɛ wee cäŋ ni ɛn gua̱n tɛɛru mi ciɛ nɛn cɛ li̱w lɔcdɛ ci tɛth. A biɛ lar ɣöö i̱ gɔaa ni jɛn ɣöö cɛ li̱w. Cɛ wee la bini. Kɛ ɣöö ji̱n ci bi dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi li̱w. Lakin li̱th ɛ ti̱i̱ ti bee ti. Ciek kɛn lia̱a̱ nan ci li̱w kɛ cuɔɔl dhɔran kɔn ji̱ ma̱a̱c diaal. Lia̱a̱ nan ci cuɔɔl mi cɛ li̱w kɛ jɛ. Tëëkɛ ni ti ŋuan ni ca warɛgakni ca kɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛn. Ti lar kɛ jɛ ŋɔth kä gɔaa ni jɛn. But ci tööl ji̱ ram mi gɔ̱a̱r warɛgak ci tööl. Ko kɛn nɛy ti diaal tëë kɔn tëë ruac kä warɛgak ri̱w diɛ diaal ti ŋuan ɛ kɛn. Ka̱n dɔw yɔ̱t ɛ kɛn. So ci lia̱a̱dɛ cɛ gɔaa. Jiök ɣä family kɛɛliw. Wä te kɔn diaal kɛɛl kɛ min ci tuɔɔk kä cuɔɔl. Yɛn ji̱ gua̱l kuany ti liɛth juäth diaal te kɔn diaal kɛɛl kɛ riɛm ci tuɔɔk kä cuɔɔl. Ɣöö ca wä näk ɛ jɛbɛ. Gua̱ny jɛn wee thi̱n. Mi ci gua̱n ni tëë diaal tëë wal jɔm tëë kɔn. Tëë ca näk ɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ala di̱t tëë ca nän yɛ wi̱i̱ ti liɛth juäth. Mi ci kɛ cuɔl ci kɛn ɛ guɛy lɛɛr. Bia buɔ̱mdun bia cuɔ ŋa̱c. Yɛn nɛy diaal in kɔn i̱ cia na cia kɛ daap kä cua rɔ buɔn kɛ mi lat yɛn. So jɛ reason ji̱ ɣöö yɛ cua lɛ thilɛ kɔn celebration. Ɛ lia̱a̱ col. Ko thil ram mi cɛ yuan mac. But mi cɛ tɛɛth Gatkuɔŋ mɛ yi ɛ soul a ku rest in peace. May your soul rest in peace. Tëë diaal tëë kɔn i̱ yi lät kä jɔw ba kä ti̱i̱m ɛ ji̱ ma i̱ diaal. An ci lia̱a̱dɛ cɛ gɔaa. Lar jɛ kɔn kɛ kɔn ɛ kɔn te kä social media. Family kɛɛliw. Min ci cuɔl kuany tu liɛth juɔth. Min ciɛ dap cɛ ba raar la nyandɛ pal jiɔ yɛn diaal ma ley Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛ kuɛ comfort. Parɛ cuɔl kɛ wuni diaal ɛ kɔn ɛ li̱w an mäi. Dhɔrun yɛn ji̱ gual tu liɛth tɛ kɛ wuni ci li̱w an mäi. Parɛ cuɔl kɛ kɛ ɛ Kuoth malä. A te kɛɛl kɛ man col ka a te kɛɛl kɛ gɔl col. Ɣän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ message mi ci ben kä message ɛmɛ wɛ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr kɛnɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ayöt. Lɔw Nuɛɛr kɛnɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ayöt ala Lɔw Nuɛɛr kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nyirɔl. Nɛy ti ti tɛ kɔn ɛ nak kɛ naath ɛ kɛn dup a juɔ̱ɔ̱r pan a jɛ la mɔr ɛ leni. Tɛkɛ ram mi ci wee käny raar mi bee mi ti jiaar mi ci jiɛɛn gua̱a̱th ɛnan in cɔal kɛ. Cɛ jiɛɛn kä Jɔŋlei kɛ riecdɛ. Ɛ jɛn i̱ cɛ bä röm kɛ mun mɔr ɛ leni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi jäl ala wee jɛn ŋo̱o̱k ɛ caar kä ŋo̱o̱k nan ŋo̱o̱k ni caar. Ɛ jɛn mi cɛ bä wä yieni Ayöt piny. Kä jɛn bɛ yieni dhɔr mi cal kɛ Nyirol County bɛ yieni jɛ piny. Ɛ jɛn ŋo̱o̱k ɛ caar cɛ bee la wee ciɛ run ni dhɔr ciɛnda. But bɛ kɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ. Ŋo̱o̱k ɛ caar ciɛ derɛ wä dhɔr mi cal kɛ Ayöt County ciɛ dɔ̱ŋ derɛ wä kä Nyirol County. Jɛn ni nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ lar a lär yɛn nɛy ti kɔn te kä Ayöt. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ta̱yɛ jɛn. Mi kɛ nɛy ti ca nööŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar ɛ jɛ bɛ guiy guiy jɛ jɛn cikɛ jɛ kä Greater Pibor. Cɛ wee kɔn ŋo̱o̱k nɛy ti jɔkdiɛn kar biɛyni. La wä jɛn kɛ dee ti kɔn te Bor. Cärkɛ ji̱ Malual Ciɔ̱ɔ̱t ti la gaat mɔr leni. Kɛ kɛn ba na bɛ nääk kɛn. Ba ca ka̱k ini kɛn lony bä kɛ la caap kɛ kɛn ba na bɛ nääk kɛn. Mi kɛn ini ca nööŋ ama bo̱o̱th dhɔl kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ bä moc kɛ riɛk yɛ lɔw. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. The same people ti kɔn go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ wä. Ba gaatkun Ti kɔn te kɛl kɛ ba kä jiök wiak kɛ kapɛ mɔr leni ko̱r. Kɛ kɛn the same people ti kɔn jiök kɛ mɔr leni guayɛ kɛ gaa lɔkä biakɛ. Ko ba ko̱r ba kulɛ ba tɛɛrɛ kɛn. Ruac in latdɛ cɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛ nɛn kä jɛn cɛ bi nan kɛ ti lätdɛ. Kä cɛ lar ɣöö cikɛ jɛ Greater Pibor jɛ kɛ kä Malual ɛ cua̱t. Kɛ dee ni thil pär kɔn la gaat mɔr leni. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Cɛ wee mi wee kän ci kɛn yöt yi̱k piny. Ba ca yöt ba kɛ na̱k piny ɛ kɛn. Kä bikɛ näk kä dhɔr mi cal kɛ Nyirol County. Nɔmɔ lär kɛɛl kä lär ti kɔn mi ben ɛn walɛ. Jɛ wä dɔ̱ŋdiɛn. Kä nɛy diaal kɔn in diɛɛr kɛ duun dhɔl mi cɔal kɛ Buɔ̱ny Ka̱ŋ Ŋa̱c Malual. Yɛn ciɛ maari diaal ti kɔn ca dap kɛɛl kɛ Buɔ̱ny kä community Lɔɔkä. Kä community dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ciɛ man nyaŋ family kɛɛliw. Buɔ̱ny ca jiɛ. Ca käp ca yiɛn. A jɛ ruac yɛ la̱r yɛ mëëdan ɛnɛ mɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Kɛn tekɛ jäl kä ɣöö go̱rkɛ jɛ ba gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Lɔɔkä gɔany kɛ kɛ kɛn. Buɔ̱ny ca yiɛn kä nɛy ti kɔn i̱ yiɛn kɛ Buɔ̱ny kɛ ni ɛn ji̱ thuɔɔk duëël kɛ ji̱ riɛm kɛ ji̱ puɔ̱nydan. Duɔ̱n ɣöö ca kɔrɛ ca lop kä ca jiɛ. Yɛn i̱ diaal tëë kɔn tëë diɛɛr i̱ panɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ka̱n bɛ raar thi̱n. Tëë go̱r yɛn ɛ ɣöö dee bɛ ruac kɛ kui̱ bunyä. Thilɛ mɛ bä la̱r ɛn täämɛ. Buɔ̱ny jathin ti ji̱n ɛnan ca yiɛn tin jathin. Mi wä Kuoth wä lɔc gan juri. Tin kua la nöŋ kɛ naath. Wiaa naathkɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ moc kɛ yio̱w. Mi wä lɔc gan juri kä dɔ̱ŋ ba Buɔ̱ny lony. Jiö yɛn diaal ɣöö pal kɔn gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn i̱ yian kɛ Buɔ̱ny. Ɣän nyandɔw cä kɛ ŋa̱c. An bä bɛ ruac. A ci Buɔ̱ny a cɛ bä raar kɛ ɣöö tɛkɛ riet ɛ bä la̱r kɔn. Bä riet ɛmɔ ba bä la̱r kɔn a ci Buɔ̱ny a cɛ bä raar. But kä yɛn i̱ diaal kɔn tin diɛɛr gua̱n diaal kɔn in liŋ yɛn a thi̱n ciɛ nɛn yɛn a ɣöö ca Buɔ̱ny ca yiɛn. Ɛ nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ kɔn in cɔal kɛ ji̱ maarädan ti te kuäärä mi jiääk. Bä yɛ jiɔk kɛn a kɔ̱a̱c lɔaac gua̱n te yɛn thi̱n. Palɛ kɛ Kuoth Nhial a ɣöö Buɔ̱ny a bäk raar, Buɔ̱ny ciɛ yiɛn wur jäŋä. Kualɛ ka̱m ni jɛ wuni ja̱a̱ni ti la naŋ kɛ naath. La nöŋ kɛ naath ɛ ji̱kɛ ɛ ji̱ naath. La nöŋ kɛ jɛ naath, yes, Jor TV. For sure. Canɛ wur mi bum canɛ jɛ lost, and may his soul rest in peace. I know. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö wut. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, ja̱a̱ŋ ti kua la nöŋ kɛ naath ɛ ji̱kiɛn ɛ ji̱ naath. Ba kɛ kulɛ ka̱m kɛ wiaa na̱k ɛ jɛ mi ram mi ca go̱r ɛ ɣöö ba näk kɛn ba näk. Ciɛ jɛn. But cä kɛ ŋa̱c ɛmäni family ti kɔn ɛ bä kɛ thi̱n. An bä kɛ ba la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ ca rɔ mat. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö la ɣɔn tämɛ kä Jubɛ ca kɛ bi nä ja̱ŋ buɔɔr. Kä ca kɛ bi nä Bahr el Ghazali. Ba kɛ nä Lɔw. Bä kɛ ba lar yɛ Lɔw ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ naath ti nan. Amäni Lɔw ti te kä Jubɛ. Ɣöö luaam mi wä bath. Bia ŋa̱c gɔaa ɣöö näk kɛ kɛn kɛ kɛn group tin ca rɔ rial kä kɔn nak kɛ gaat Lɔɔkä. Ba bɛ lar yɛ. Buɔ̱ny jathin mal puɔ̱nydɛ. Jɛ riɛn nan dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin kɔn. Ciɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal ti kɔn diɛɛr kɛ kui̱ bunyä. Jathin Buɔ̱ny ja kä thi̱ji̱n. Again, bi message ɛmɛ bɛ wä kä dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaar kä Kenya. Message ɛmɛ wee kä nɛy tin kɔn la families kɔn diaal kä Kenya. All South Sudanese tin kɔn te kä Kenya. Naŋɛ message ɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Kuäär la kuäär wec kä Kenya ja ruac kɛ ji̱ kuɛ cam wa ciɛ nɛy tin bo̱o̱r. Ala ɣöö juey cɔal kɛ Ebola cɛ ka̱p dhɔr mi cɔal kɛ Congo. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. But thilɛ kɛ case, ciɛ thilɛ case mi ci tuɔɔk kä Kenya. Duŋdɛ ɣöö ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ ɛn kuäär la kuäär dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda, ja ruac kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Jiök kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛy moc kɛ gua̱a̱th mi ba Ebola ba wä ti̱t thi̱n rɛy dhɔaarun kä Kenya. Ba nɛy ti kɔn tekɛ case ni kä Uganda, kɛnɛ nɛy ti kɔn tekɛ Congo, ba kɛ naŋ kä ba kɛ wä ti̱t rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Kenya. Ca jiök ba ji̱ moc kɛ yio̱w ti 1.7 billion dollar. Ruac ɛmɔ jathin. Kuayɛ yɛ la la läär ɛ ŋot kän thaakdɛ ni pɛn thi̱n. Ciɛ dɔ̱ŋ derɛ pɛn thi̱n any time, maybe dɔ̱ŋ cɛ pɛn thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci pɛn yio̱o̱ni kä kua̱r kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r Africa, a jɛn ɛnɔn thuk kɔn kɛn gör kɛn i̱ yio̱w. Cikɛ riɛk kɛ civilian, a cäŋ mi bi raan wä näbä. Kä cɛ yio̱o̱kɛ cɛ kɛ ji̱, cɛ ja wanɛ bɛ li̱w. So mi ciekɛ mëëdan ɛ la̱tkɛ. Kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ mëë la̱t kɛ kɛ COVID-19. Mëë ci kɔn tuɔɔk kä Africa mëë cu tha̱a̱ŋ kua̱r jɛ kɔ. Kɛ COVID-19 känɛ ben kä Africa. But kɔakɛ ni jɛ kɛ tet la nɔŋ ram mi tekɛ case. Ba na kulɛ ba dɔk. Kɛ ɣöö te tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔn ciek kɛ mëë te South Sudan min tekɛ cäŋ. Thilɛ juey mi di̱i̱t mi ciek kɛ COVID-19 mi cu na cu kɛ na lɔ̱ŋ. But cu nɛy ti ŋuan cukɛ li̱w kä Kenya lɔ̱ŋ. Kuayɛ la la lär inɛ. Nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin te kä dhɔr mi cɔal kɛ Kenya. Yɛn families diaal kɔn te thi̱n. Ji̱ ɣöö gaat ɛ ɣöö jɛn ɛ ta̱a̱ ruath ruathä min cɔal kɛ thiëëk na rɔ̱diɛn a päl kɛ. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ gua̱n juath mi ci juey ɛmɔ jɛ käp. Kä nööŋ kɛ jɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Nööŋ kɛ jɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Kenya. Kä dɔ̱ŋ cɛ ram ɔ cɛ nyɔt biɛ jiɛ. Ala jiɛ mi cɔal kɛ Ebola käpɛ na kɛ maalɛ. Ebola käpɛ ji̱ bä ɣöö jɛn mi ci gua̱n Ebola cɛ thiam kudu bä deri ɛ jiɛ. Mi cia maath kɛ gubai kɛɛl yɛn ɛ gua̱n Ebola cia mi̱th kɛ tha̱a̱n kɛɛl deri ɛ jiɛ. So kä te diaal ɛ tɔ̱ la̱rä kä yɛ ɛ ɣöö jiɛ mi cɔal kɛ Ebola. Go̱rkä jɛ ba nööŋ nɛy ti mbo̱o̱r mi wa kuäär Kenya wä tiam i̱ yio̱w bɛ ben. Ba la̱rä jɛ gaat ni kä gaat tin kɔn i̱ ci del amäni gaat duel gɔ̱a̱ri. Ɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ti kɛ gaat ti tiɛni ti te duel gɔ̱a̱rä ji̱ ti tetkiɛn gɔ̱a̱r gloves ni ti kɔn. Dee kɛ la wä rɛy duel gɔ̱a̱rä kɛ gloves. Kä jɛn bɛ deri kä ko̱ min cɔal kɛ sanitizer ɛ danɛ ca kɔn use kɛ COVID-19, kɛ min cɔal kɛ COVID-19. Kɛ ɣöö deri gat ŋi̱i̱c kɛ ɣöö jɛn mi cɛ wä kä amam deri tet kɛ deri kɛ la. Kä deri rɔɔdɛ moc kɛ jɛn sanitizer, deri tet kɛ deri kɛ yi̱r kɛ jɛ kä deri gloves kɛ deri kɛ lath. Dee mask ni dee kä ka̱n ɛ kɛn deri yɛ la̱r jɛ gɔaa ɣöö pal aŋar kui̱rä yɛn ɛ gaat ɛ kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä la̱r kɔn kɛ kui̱ jua̱th mi cɔal kɛ Ebola. An dɔ̱ŋ cɛ bi tuɔɔk wä bɛ la Kenya kärɔa, dɔ̱ŋ bikɛ la kɛn wi̱i̱ East Africa. Mi ci nɛy ti bo̱o̱r ɛ la̱r ɛ ɣöö jɛn ba yio̱w ba kä ka̱m naath kɛ jɛn kui̱ jua̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ cop gɔaa tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö jua̱th diaal lat kɛ näk kɛ kɛ tet. Mɛn ba la̱r yɛ gɔaa jua̱th ti kɔn ɛ na̱k kɔn ɛ kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱nan kä Africa. Tha̱a̱ŋkiɛn la ka jɛn ro̱o̱l ɛmɛ ti nɛy thi̱n ɛ. Jiɛc kɛ rol ti ti la naŋ kä tet kɛ ɣöö jɛn ba population an kɔn African ba wä reduced. Ɛ game kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ siasin mi ci kɔn ɛ ŋäc kɔn nɛy diaal kɔn la maskini. Nɛy diaal tin kɔn ti la hali ciɛ caap ci kɛ na ŋäc. La liŋ yɛn ni jɛ ɣöö juey ɛmɛ cɛ tuɔɔk lakin la̱t kɛ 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 tet. Mun ni ɣöö jɛn Ebola thilɛ wäl. La̱r yɛn diaal lär yɛn families diaal ɣöö tiɛn ɛ gaat. Wanɛ rɛy lät tɔ̱tɔ̱ kɛ jɛn. Banɛ nɔmɔ banɛ la lät banɛ gaat kɔn. Banɛ kɛ kɔ gloves ni kä banɛ kɛ gör banɛ wäl cɔal kɛ sanitizer banɛ jɛ kɔ. Kɛ wäl nan jɛ la näk ɛ germs ɛn mi ci nyɔt mi ci te ti ciɛ moc kɛ jɛ. Derɛ tuɔɔn wä jɛn ciɛ dee wä jɛ a wäl mi gɔaa. Deri gaat ku gör sanitizer deri yɛ ka̱m kɛ mi wä kɛ duel gɔrä. So latdɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö kuäär Kenya ca jiö ba ka̱m yio̱w ti 1.7 billion dollars. Ciɛ million ɛ billion a. Kɛ yio̱w ti tɔ̱ kɛ Kenya gua̱a̱r dɔ̱ŋ aŋa̱cä. Ciɛ kɛ bi let go. Ba yɛ nöŋ Ebola ɛn täämɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Kenya. Ca yɛ sell out. Cia wä rɛy kä mi kui̱ yɛn luɔtdɛ ɛn täämɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä Kenya. Ŋa̱c jɛ gɔaa cɛ kɛ käp already. Ci wur nan cɛ kɛ dee mec päl. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn inɔŋ raar yɛn nɛy diaal kɔn tin ci diɛɛr bä loc kä tin cä lat. Ɣöö Kuoth malä. Cɛ ŋa kɔk gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n cɛ rɔɔdɛ jiɛc. An cä loc rɛy lätni kɔn. Ti diaal kɔn ci jiäk kɛ nyin kɔn kɔn diaal kɛɛl kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nath. Ni kui̱ yiëër amäni kui̱ mɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱r ram kɛl. Bi nɛy diaal bi rɔ bi ci ri̱ŋ cɛ yi tiam bi rɔɔdu ka̱m piny amäth. But kɛ gua̱a̱m tɔt bi rɔ nyɔk kɛ luc jɔw. Min cä dee pa̱r wee kä nɛy tin kɔn ti lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Mëë dan tëë kɛ nɛy ti cä ka̱m account ɛnan la ja̱k kɛ yio̱w kɛ jɛ. An ca ŋä ka̱m report panä jɛ. Ɛ nɛy tin kɔn kula ji̱ pay nan ti la ka̱p kɛ kua kɔn ɛ kɛn. Ɛ ɣöö kɛn tëëkɛ yio̱w ti ca receive ɛ kɛn. Rɛy account ni mɛ la wëë kɛ nyin kɔn. Dee jɛ go̱r ɛ ɣöö ji̱ ram mɔ ti lat ila latkɛ ɛ nɛ kɔn diaal ti riɛ lat kɛ ɣöö jɛn ca päl ɛ ɣöö ba ciöt na ba kɛ cual online. But deri ŋu lat deri receipt ɛ danɛ ci jɛn ɛ yio̱w deri ɛ cia kɛ ŋä kä deri ŋä lar gua̱a̱ŋ wä yio̱w thi̱n. Kɛ ɣöö yio̱w la ka wä kɛ gua̱th da̱a̱r ɛ sometime tëëkɛ yio̱w ti kɔn ti la wëë kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ yio̱w ti kɔn wëë kä lua̱a̱k tin kɔn ɛ cal kɛ nɛy tin cuc ciɛ kɛ families kɔn. Bä yi ku jiɔ ji̱ ram mi guiy ŋä ma gua̱a̱n an ti thi̱n. Ɛn ɣöö mi ŋäc jɛ tɛkɛ mi ci la̱t kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn kä keni receipt keni a cia kɛ ŋä. Ber kä ŋä. Bi ŋä lar gua̱a̱th inan bi ŋä lar gua̱a̱th wä tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ci ruac ɛmɔ cɛ ben kä ji̱ finance ca yio̱w tɔ̱ ca kɛ receive ɛ kɛn. But ca ciöt cɛ ŋuɔ kɛ ɣöö accounts mi jakä yio̱w kä thi̱n kä Africa ci ciöt la wä ben kɛ full your full name kɛ liw cɛ la bɛɛkɛ la ŋuɔ jɛ. Ŋut is still bɛ gua̱n ɛn a bäk yio̱w thi̱n mɛ cɛ jɛ la cɛ yɛ kua̱r latdɛ. La ŋäc ram ɛn a ku la gua̱n bɛ ŋä. So kä ram ɛn a ku yio̱w lɛ receive cɛ kä a nyuɔth ɛlɔ̱ŋ. A jɛn kua̱r la jiɔn a yiëë wä mi cia yio̱w cia kä lath kä ji̱ finance tin kɔn a käm kɔn kä ŋuani. Bia ŋä ka̱m receipt ni kiɛn kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ba kä ben gɔ̱a̱r kä rɛy bɔwdan gua̱n a la̱th kɛ receipt ni kɔn diaal thi̱n kä ba gua̱n wä ŋɔa thi̱n ba cu la̱r ji̱ finance ɣöö la̱th kɛ gua̱a̱mɛnɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä guɔ̱n i̱ rietkä cä mal nyɔk kɛ luc yɛ yɛn i̱ diaal kɔn te gui̱. Ɣöö ram mi cië ner kɛ malɛ la wa̱th cɛ gua̱a̱mɛ luɔc yɛn i̱ yɛ. Cä luny lätdan from today onward ŋot is still ba raar. Anytime mi tɛm mi go̱o̱r li̱eŋ kä yɛ ba lät kä yɛ. An ci lɔcdä tɛth kɛ community kɛɛliw kɛ ɣöö diɛɛr an kä raan gɔaa ni jɛn. Mi diɛɛr kɔn kɛ rɔɔdan nyoth ɛ nhök kä nyoth ɛ jɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ puc ɛmɛ la̱t kɛn ɛ kun lät kɛ kui̱dun. But ri̱ŋ kɛnɛ lɔc ri̱ŋ la nyuɛnɛ kä riɛm ɛ lɔc ɛ riɛm. Cäŋɛ ji̱n i̱ bum i̱ cä ri ni jop. Ma yɛ cop ci̱n i̱ dumä la tɛɛkɛ mi la tuɔɔk. Ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ciɛ nan cikɛ gɔw jiäkɛ. Duŋdɛ ɣöö thilɛ mac kɛlɛ bäkɛ bäl kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin kɔn cal kɛn nɛy ti di̱t. An cɛ rɔɔdɛ jiɛc. A Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. A yɛ puɔthɛ. Kä ban lɛ jiäkɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wëë kɛ ben tɔ̱. Bye for now.